Tere! Ma olen Nelli Tenson, ma olen 18-aastane ja ma olen kolmanda kursuse pagarkondiiter Pärnu Kutsehariduskeskuses. Selle aasta välispraktikat veetsin ma Barcelonas, kus ma olin 5 nädalat. Mu praktik koht oli üks selline nunnu ja hubane kohvik nimega Buvet. Selle omanikud olid üks abielupaar. Neil on siiani 3 asukohta Barcelonas ja nüüd avatakse ka 1 Andorras. Esimesed 2 nädalat sain ma väga palju erinevaid asju teha. Umbes 6 erinevad küpsise liiki, sest Ameerika küpsised. Siis kooke, muffineid, mis olid samast ainast muidu. Siis sellised piparkoogi moodi küpsised, mida ilusti kaunistati. Siis burgandi kooki ja burgandi muffineid ja muud väga. 3. nädal tegin ma põhimõtteliselt ainult seda tainast, mis on nende piparkoogi moodi küpsiste tainas. Ja rullisin seda ja lõin neid küpsiseid välja ja kaunistasin neid ja pakkisin neid. Ja siis viimased 2 nädalat ma põhimõtteliselt ainult pakendasin neid küpsiseid, mis oli tore. Ma sain 8 tundi päevas istuda, aga natuke väsitas ära ka. Siin klipil on näha kõiki neid küpsiseid, mida ma pakkinud olen. Videolt pole aru saada, aga neid oli tohutult. Okei, nüüd mu mõned lemmikud praktikakogemused. Kõige lahedam kogemus oli kindlasti Real Madridi versus Barcelona jalgpallimatšil käimine. See oli absoluutselt teisest maailmast kogemus. Soovitan minna 100% ükskõik, kas sa oled jalgpallifänn või ei ole. Kogemused töö juures olid mul kindlasti lõunapausid, mida ei saa väga lõunapausiteks nimetada, kuna need olid kella 2-3 paiku, mis oli minu jaoks juba hilja, mu kõht korises juba kella 11 paiku, aga kuna nad olid ise kella 8 tööl, siis ma saan aru, miks nad nii hilja lõunas võiki sõid. See oli väga tore, me kõik istusime 6-5 ümber laua ja sõime koos. Mul oli õnneks tasuta lõunasöök, kuna need pagarid seal koha peal tegid ise toitu, kas mingit pastat, riisi, kana, krevette, poest ostatud pitsad ja kõike sellised asju. Okei, ma kahjuks ei filminud ühtegi oma teist lemmikkogemust, nii et ma lihtsalt näitan muid lahedaid asju, mida ma praktika jooksul tegin. Thank you.
Aitäh video vaatamise eest. Kui sa aru ei saa, siis kell on väga hiljaöösel. Kui sina, kes seda videot vaatad, soovid ka välispraktikale minna, siis ma 100% soovitan. See on väga väärt seda. Ma olen 2 korda käinud ja ma ei ole kahetsenud. Välispraktika on hea viis uude sõprade saamiseks, uute tutvuste tegemiseks. Ma käisin isiklikult 2 Erasmuse õpilasega, 2 sakslasega. Käisin õues söömas. Me küll sõpradeks ei saanud, aga lahe oli ikkagi, nii et soovitan. Ja kes ütleb, et sina ei saa sõpradeks nendega, nii et 100% soovitan. Aitäh vaatamast ja ma lähen magama.